Mi precioso, viendo su Pocoyo. Hoy día estamos miércoles 9 de junio. Ya mi gordo cumplió sus 8 meses. ¿Y qué está viendo mi gordo? Su Pocoyo. ¿Qué está viendo, mi amor? ¿Qué está viendo, mi amor? ¿Pocoyo? Sí. ¿Qué está viendo? ¿Qué está viendo, mi amor? Pocoyo. ¿Está viendo su Pocoyo? Precioso. Estos son los inventos de la mamita y el papito con velcro. ¿Cómo está, mi amor? ¿Cómo está ese precioso? ¿Qué está viendo? Pocoyo. Sí. Dante, Nashville, preciosura,